Nastia štrikuje ponožku. Ešte rok. Pomaly sa rozvidnieva na kukne slniečko. Slniečko, ja ciebie proszę, nie wychodzi jeszcze. Mnie jeszcze jedna nóżka nie gotowa. Poczekaj. Хорошо, Nastia, ja poczekаю. Spasibo. Nie dasz to. Macocha wstane, opäť nachúrená a zreve. Stary! Beri Nastiu, idź w les, a odbierz! Starček priviedol Nastiu do lesa. Tak, девочка моя, мне сказали тебя убить. A po czemu? Не знаю, но я скажу, что ты замерзла. Хорошо. Domov k macoche prichádzajú ženy. Posadia sa. Trikrát po sebe sa osmejú do hľadiska. Na jednej strane Marta lúska orechy. Iди, synku, iди do sveta. Что, маму, я иду. Я не знаю, как... Nastia poszła weź, pogulać ta. A zatem poszła Nastia też pogulaca. Ona taka chudziera. Nastia nie chudziera, masa bolnaja. Martwa, bolnaja. Da, je bolnaja. Duszę u ciebie boleć. Zuby. Zuby? Nie, хорошо. Nastia ostala sama v lese. Je zima, roztrasená si ohliada hodné končatiny, pribehnekne mrázy. Есть зима, девочка. Nie, stariczek, тепло. Ой, яка ти файна. Я тебе жениха найду. Oj, to by ja veľmi chciała. No dobra, to Polska chwileczkę obczydę. Ja jebie. Я Иван Молодец, я Иван Красный. Я Иван сильный, шармантный, урожденный и добрый. Я иду невесту искать. A mnie nie chcesz? Нет, не хочу.